Tigdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Sala na naman sunapindot ni Kuya A. Nako. Baguhon ta daw partner. Tangan na Sige, mas sige. cute. Kasing cute mo, partner. Ay, kaya daw dahil man wala pa akong kwarta. Ay, di Oh. Ano na lang? patanid na ito, partner. Patanid na. Pag nagkakwarta ka. Mabayad pa akong utang ko. Medyo mapagal-pagal magparabayad gan utang. Talaga. Grabe ba na ganun? No? Oo. Oy, kamusta po kamo sa mga may deadline na pitsa 30? Kan sa indang mga bayadan, ano? Yes, oo. Oh. Yaon naman si Judith kasi Juna. Opo. Pag tumbang kang bulan, usually baga-araw ka ng mga sa tuya na tuga. Bayadan ko sa nangaya sa katapusan. Bayadan ko sa nangaya pag sweldo. Bayadan ko sa nangaya pag igwa ng kwarta. Yes, opo. Oh. Sa halos kakatuga, partner, pag tumbak ang bulan, napadumana sa na so sweldo mo, di ba? Oo, sabi nga ni uminagi sa nadaatabi so sweldo sa saindang mga kamot. Hindi nang natada. Considering man po ang sa indong mga sitwasyon, day po kamo magmundo, dakol po kita. Pag una ko lang magdayo magmundo ta sasaguton ko sa iba. Dakol po kita na mga arog po kaya. Ano? O hindi kayo nag-iisa. Ang dami-dami po. Dakulon da po mga tuga. Anyway, Diyos marhay na pagkahapon po sa Indogabos. Welcome po kita sa panibagong programa, panibagong edisyon kan programang Usapang Pamilya. Primerong aldaw partner kan simana. Pero huring aldaw kan bulan ng Setyembre. Ha? And ini man ang ultimong aldaw kang voters registration. Yun. Sabi nga ni, wake me up when September ends. Sa mga nagtuturog-turog pa dyan, marata na tabi kamotaan. Sabi po kan sa sarong kanta, wake me up when September ends. Nagtumba na sa primerong Berman. Palaog na kita sa aga sa panduang Berman. Pag-arog kayong partner na pig-antisiparanta ang paglaog kang another month, ano usually ang mga pigigibo mong preparasyon? Wala man. Di man ako nagpe-preparar. Ayun. Oo, Parang ano ka lang, go ano with lang the ako, flow. pigsasabihan ko lang ang bulan na malaog. Ano na? Be good to me. Oo. Be good to me. Tapos, so, bulan man na maghali, salamat and goodbye. Yes. Thank you and goodbye, September. Welcome, October. Please be good to me. Actually, magayon baga kasi positibo manggirara. Yes. So, kung pigaasahan ta na maging magayon, magayagaya ang paglaog kan bulan ng Oktubre, nasa satuya po yan. Depende po yan sa satuya ng mga pigiribo kan bulan na Setyembre. Usually, arog bagaan kayat partner. Kung ano ang binayaan mong Setyembre, iyo man ang abutan mo sa bulan ng Oktubre. Okay? So, sige. Pero saro sana po ang gustong sabihon kaan paparani na kita ning paparani sa Kapaskuhan. Actually, papalipot ang panahon. Pero Pag feel aldaw- man ngunyan ang ragitnit part. Pag aldaw mainit, pagkabanggi medyo okay na. Talaga. Bako naarog kan dati. Alright. Anyway, sige po mga tugang. Iribaran kita hanggang alas 3 ning pagkahapon ngayon pong aldaw ning Lunes, Setyembre 30 taong 2024. Sa mga paraan tabi niya ito, nayaon dyan sa harong na nakamonitor. Pwede po kamo magsamay sa satuyang irestoryahan. Ma-interesting ang satuyang istoryahan taod-taod partner. Interesting ang satuyang na irestoryahan taod-taod. Pero taod-taod pa yan. Sorpresa ang aning maaraman po nindo. Okay? Pwede po kamo mag-upload or mag-text sa 0927-398-0955. Padang-padaman sa 0938-891-5475.
Siriban po sa mga nakaantabay sa satong Facebook Live, DCGB News Online. Maray na hapon po, may mga nakasiirip na partner. Yes, actually, igwa na kita ng 16,000 na nakasiri partner. Salamat ang tabi sa mga nagsirip mo dyan na pwede po pagkahapon. ka mo mag-comment kung kamusta ka mo partner, di ba? Kung Opo. sa inyong location, babasahon may ini Kuya A. Si Clarita Olarte Rusin, good afternoon po. Thank you very much. Kung anong mga nagkakamarate ang tabi ni Dungo niya na pagkahapon na ini, or kung may mga queries ka mo, may mga apot ka mo, pwede po niya ito na pag-urolay-ulaya. Anyway, partner, nag-apilar ang Commission on Election or ang COMELEC sa mga nagpaplanong magkandidato sa May 2025 National and Local Elections o ENLE na ataban po ang paglatag ng Certificate of Candidacy or COC na pupunan po sa aga. Oktubre 1 sagkod 8 ngunyan pong taon. Igwa lang sindaning 8 aldaw. Yes, oo. Sa pakikipag-ulay kang DCGB kay COMELEC Provincial Election Supervisor Attorney Maria Oria Bobunaw, diin na paghalaton ang talaan kang filing kang COC asin dapat bago daw parte mag alas 5 ang hapon makapag-complete. Tangaling ingkaso may kulang o may problema ang mga dokumentos, pwede pang mabago o maayos. Yun. Nag-apilar man po si Attorney Bunaw sa mga botante na maging responsable sa pagpili kan magiging leader. Dahil po pag-ibuhon na basihan ang kantidad kan kwarta kundi ang itataw kaining serbisyo sa komunidad. Nata tamay kantidad na kwarta? Sab partner, kumbaga magayon ining pahayag ni Attorney Bunaw kasi data ini magigibo na makakapagpamili kita kimarahay na leader kung daita o otobon na makapaghabol kita kang ultimong aldaw kang voters registration ngunya na aldaw. Iyo naunambitan digdi partner ining kwarta. Nagiging normal na yan, adi? Iyo baga, oo. Actually, that is the simplest form of vote buying. I don't know kung simplest nga nito. Tagro na pinasimple na mo yan, di na ba? talaga. Oo. Parang ano na talaga, parang minsan nga, kumbaga, Pagday ka nataw ng marhay. Pagday ka ngayon, maloya man nga. Yes. Pagday ka magana. Naging, na-normalize na yan sa tuya, no? Especially di sa Pilipinas. Yes. Na-normalize na po arog kaya na may mga may mga regalo sa laog kan mga pulyetos. Mga pulyetos bagade. Yaw na duman sa mga nakalinyada. Sa plataforma mo. Yaw na sa mga nakalinyada duman poon sa pinakaitaas na posisyon hanggang sa pinakaababa na posisyon. Kada anong apod kay ini? Partido, di ba? Nakalista duman. Nakalista na duman. And then igwa na duman ning may igwa na duman ning mga early Christmas gift. Yes. Okay. Actually, that is vote buying, sabi nga ni Bagakan Comelec, na hanggang ngunyan, talagang mahigpit na ipinagbabawal partner. Pero sabi mo nga, parang pinasimple sa kanya-kanyang lugar. How do you deal with that, tabi, mga tugang? Sa mga paraan tabay niya to, sa mga kapamilya niya to na apod kay ni, sa mga kapamilya niya to na nag-aantabay ngunya na pagkahapon, how do you deal with that? Paano po nindo iyan pigtutunguhan? Paano po nindo pigtatanggap ba nindo? Pigkukuan nindo or day nindo pigtatanggap? And pag tinanggap nindo, ano ang kapalit? Diba? Ano po ang kayan? One day, mahanap kita pag aranina ang election, mahanap kita ning someone from COMELEC na makipag-ulay sa tuya. May kinaraman po digdi sa mga bagay nini. No? Tamang-tama, kumbaga, very accommodating man ini si Attorney Bunaw partner. Baad lamang maano ta, diba? Yes. And then, duman kita sa pamilya, sa laogan pamilya sa Harong, minsan, aminon po niya to sa dae, we are looking for that kind of money. Naghahanap na kita sa mga kandidato. Iyon. So sa aki ko ngayon na ina.
Apat ngaya kami sa amo. Di ba? Oo. May mga arog na kayan. Ha? Kasi yan ang simbag duman sa pira ka mo. Mhm. Diba? Yung manangga. Pira ngaya ka mo. No? Apat ngaya kami duman sa muya. At tapos ngaya, day papalan nga si susaro ko ngayang aki. Mauli ngaya ito. Nasa Manila lang. Oo. Mauli ngaya ito. Bilangon isabay ko mo na na sa ngaya. listahan. Isasabay ko na ngaya sa listahan. Basta nga, pasiguruhon mo sana, diba? Baga mga arog kaya na urulay-ulay, no? Okay. Paano po nindo? Paano po kamo kaya yan? Paano po nindo yan pig tutunguhan or ano ang sa indong reaction, ano ang sa indong pigigibo when it comes to that kind of matter, tabi? Sabi mag-partner kang iba, ang kwarta ngayon sa bulsa. Kasi ngayon kapag daimi ngayon ni Recibe, mapapaduman man sa nain sa iba, diba? Ang boto ngayon sa balota. Ang diba? kwarta ngayon sa bulsa, ang boto sa balota. No, tapos so iba man dahil man nga ako nagtatanggap nga kaiyan. No, so iba man sana all. Sabi ka ni ba? Sana all nga dakula. Sa mga Ayun. diit, no? Paano po nindo pigtutunguhan? Paano po kamo kaiyan? Siyempre dahil man na may maamin, di ba? Yung baga. Dahil man na may maamin, ano? Anyway, if that's happened, no? Sabi ni ka ni ba, ano baga ngayon, Kuya A? Blessing baga ngayon. At ang iya taday tapagkwaon, di ba? Nata sa sayumahan, diba? Sabi ka ni ba, yun ang nga isupig sasabi mo partner, ang kwarta sa balota. Okay. Ang kwarta sa balota. Sa Ang bulsa. kwarta sa bulsa, ang boto sa balota. Okay? Okay. Sige. Good luck po sa Satuya. Good luck sa Satuya. Good luck sa Pilipinas. Good luck sa Satuyang mga apod kini sa satuyang mga lugar, and then sana makapili kita ning talagang leader na karapat dapat para sa satuya na sa mga satuya na mga kahimanwa. Okay, katakod kayan partner sa saro pang bareta, dakulon ang aspiring voters na nakapilang ungunyan dyan sa Comelec Satellite Registration Center sa Ayala Malls, Legazpi para iningani sa ultimong aldaw kang final registration. Okay, so since na today is the last day kan filing kan candidacy voters registration, kita talaga mga Pilipino mga mahiligon kita sa last minute, Oo, iliwan mo nang niya, halaba kan mga nakaaging aldaw halos day kang may mahiling. Okay, so sige, ngunyan, dakul po ang tawo dyan. I don't know, paano daw ini partner kung umaabutan sinda kan deadline? Yung basta kan hanggang oras. alas 5 sana yan. Oo. So ngunyan, sabi mo baga, dakulon po alabaan pila dyan sa registration, dyan sa sa Ayala Malls, tigdipuan sa Legazpi. Since na it's the last day kan registration para sa botohan para sa election 2025, sabi po sa interview sa Comelec Legazpi o kay Comelec Legazpi Election Officer Attorney Connie Del Castillo, sinabi niya na tanggap pa po sinda ning application para sa mga bagong botanteng marehistro, so mga ma-transfer sa mga libaga sa ibang lugar, mabalyo ng digdi, ma-transfer na nga ako, digdi na nga ako maboto nga sa Legazpi or kung sa ina lugar, and then so iba man na mga na-deactivate, ma-reactivate kan sa indang mga papeles kan sa indang voters maparehistro giraray ma-reactivate, and then so ibang mga may corrections arog kan pangaran, may mga salang spelling, minsan so iba from single ma-update to married, yes. So iba man from married to single. Wala man So day pala. Oo. So iyan, sa ibong po yang kang dakula or alaba na pila na igwa po kita dyan sa Ayala Malls, Legazpi. So paulit-ulit baga partner na ipigaano siya kang Comelec maski sa national ni Chairperson George Erwin Garcia, nangunya na sa nangani talaga partner ang deadline as hindi ini papalawigong pa. Correct. As in ngunya na sa naini po para makapag-boto kita sa May 2025 election, as in makapamili kita partner ni marhay na leader. Yes, dahil na po ng extension. No more extension of voters registration. So, talagang ngunya na sana po ining aldaw na ini Okay, so anyway, sabi ka ni ba,
grabe mo niya to ng extension. Natada nga taday na extension. Anyway, sinabi po kan Comelec na nagpuon pa po kaya kan Pebrero 12, 2024 an pag sirbi kang Comelec na magkaigo po kaning mga masunod din mga reactivations, corrections, new registration, and so mga mapa transfer, etc. etc. Since February 12 pa po iyan nagpuon. So tangani na maiwasan po ining pigaapod na last minute rush, which is still nangyari man po giraray niya na aldaw, diba? Day talaga na ali partner so mga pag-uugali ita nawang ka Pinoy na last minute. Oo, Diba? sa last minute na I don't know kung siguro ko so iba busy man talaga sa buhay nila. That's why ngunya nakaabot lang ngunyan lang sindan buminutwa ngunya na hapon na ini. Ano? Okay, so- Sabi kan mga komento digdi partner, manungod po sa last minute na rush, no? Okay. Last minute rush, yan ang Pinoy. Yeah. Kumbaga ano nga ni sabi anticipated na daa. Oo. Yan ang Pinoy. Diba? Kaya human partner ang pinaghahandaan talaga kang Comelec paguna din na dahilan ta ultimong aldaw na diit na sana, di ba? Pero Sabi mas igulpi talaga. May nagkomento man digdi partner ano daan? Kung dai magbagting, dai mag-arasikaso. Ayun. Ibaga yan da sabi man kansaro, iyan da po ang dapat na baguhuntang ugali kan mga Pilipino. Last minute rush, no? Kay puha. Nata daw partner kay po antang baguhon niyan, ano? From the word itself, Oo. rush. Rush. No, gusto ta pirming nagra-rush kita, adi. Pag nagmamadali kita, bako baga partner marhay, usually ang nagiging resulta. Kasi di kita nakakaisip ng marhay. So, pwede tapang gibuhon ko da para mas makapag-prepare kita, dai, diba? Oo. Kasi nagmadali na talaga kita, diba? Sabi digdi, Pinoy na Pinoy. Kung nuarin da deadline sa kamairo, pirang bulan na nag-agi, daibaga mag-iripos-ipos, may tigagibong parehistro sa mga barangay. Oh yes, Oh, yeah. ano? May mga satellite registration baga. In Ibinaba na nga ni ibaga sa mga barangay, diba? nagburo barangay na, ano? Mahilig sa last minute syndrome, no? Okay, so siguro ko yung managad may mga punto man sa mga nag-comment digdi sa tuya, which is bako mananggad talagang convenient na magparapatol kita duman sa mga rush. Yes. Sa mga huring minuto, huring oras, huring aldaw kan mga bagay-bagay. Minsan napuunan tayo kang elementary. Elementary pa lang pag abot kan project deadline. Saka masumite. Saka lang masurumiter. Natadaw yan na di. Sige daw, may papaliwanag daw kayo tabi, mga tugang. Ano? Kita mga Pilipino, kapag deadline, nasa ka lang. No? Since elementary, namalisyahan ko na yan, even sa kuya. Ako, guilty ako dyan, partner. Okay. Halimbawa- Iyon man ang naging ugali mo talaga. Halimbawa, ang deadline is Friday, Lunes, aday pa man. May panahon pa man Lunes pa man ngayon. Sa Biyernes pa man, di ba? Biyernes pa man. So, iba man, nag-iipos na. Bako man ka, boss, na Pilipino. Ano? There are some talaga, and sana, mas dakol, na nagigibukan mga advance na mga advance mag-isip. No? Today, taman ngayon aram, kung ano ang mangyayari sa Friday. Yes. O halimbawa, ang deadline kan project mo, project niya to be submitted by September 30. Last week pa sa 23 pa man sa nangaya. Dakulon pa ngayang oras. Nag-24, ay igwa pa ngayang kitang oras ka. 25, igwa pa ngayang oras. 26, inutunta mo na ngayon 27, pwede na ngayon kita magpuon-puon. Nagkaigwa ng rimalasong 27. O sige ngayon may 28, 29 pa man ngayon kita. Kaya tangay ayan dyan. 28, 29, saka tangay gibukon. Pag 28, may rimalaso na naman. Wala, hindi na nakasubmit. Nagahol na sa oras, 29. Yes. Hanggang kapag naggahol ka na sa oras, mabutwa na dyan sa utatara mo na ibahala na kung makasumiti o dahil. Yes. Tapos minsan, pinirit na 29, ano iyan, pag 29, dahil na makaturog, malamaw na ayan, malamay na,
ta masabi kay ginibo mi ngaya mag-aga ngaya kami kigigibo kan project mi. Oo. Naglamay na. So ngayon imbis na day ka napipirot, day ka nagugutom, Oo. day kang pigsapar na kulog kipay ta pag nag-aaga ka baga kigibo makulog ang payo day kang katurog. Yeah. And I don't think so nag-work properly and sa imong brains 100% pag-araw kaya, di ba? Baka Okay. pag-submit mo naman kay sir, kay Bangag ka professor mo, baraliktad na. Yeah, So ginibo mong project. Yes, oo. And kapag hinapot ka, di ka na makasimbag ng marhay, tabako na malinaw sa pag-iisip o partner pa. Oo. Kasi kulang ka sa katurog, makulog na sa payo mo. So, grabe pala ang epekto kapag yaong kita sa sitwasyon na nagra-rush na kita. Nagra-rush na kita. So yan ang dapat niya to na iwasan da. Sabi lalong-lalo na sa mga nagkomento na iwasan ta da tabi. So pag patol kay ning mga rush in na bagay na ini. Most especially pagkatapos kay niya no anong yan ma-Oktubre na, Oktubre na. no. Sa Legazpi ma-piesta na. Yes, wow. Nobyembre na. Pag Nobyembre, All Souls and All All Souls. Saints Day. Very exciting na naman, no? Pag naglaog talagang Oktubre, Dire-diretso na yan, Sunod-sunod partner. na. Sunod-sunod na yan. Yes. Hanggang dumana yan sa Pasko. Pasko. Nguarin ka mabakal kan mga regalo. panregalo. Nguarin ka mabakal kan mga pansahog. Nguarin ka mabakal kan mga pandikorar sarong. Sa December 23. Di ba? So, dekorasyon mo, duwang aldaw na sa Pasko na. Buda, pag-araw kayan, aranina po sa ang mga barakalon, Mas nagmamahal. minamahal talaga. Oo. Minamahal iyan. Mas dako lang nangangaipo. Higher the demand, the lower the supply. Nagdadakula ang presyo kan mga barakalon. Oo. Diba? Tig-aprovitsaran man ka mga paratihan des partner ta dahil dako lang magbakal. So, mga konsumidores, di makakasayo kung ano ang presyo. Dahil ka, mabakal ka? O dai. Kung dahil, umali ka na ngayon dyan. Lakaw-lakaw Tamay yan. mabakal na iba. Yes. Diba? O syempre kita, kay puhan today, man pwedeng di kita magbakal. Di, yun. mas lalong nagastosan kita. Although, sayang man lugod kan mga bonus ta. Iyo baga. Diba? Kung nakuha mo sa bonus mo, napaduman sana sa mga mahal na barakalon. Kung pinakal mo ng padiit-diit yan, puon kan Oktubre pa sa nangyay, nagdiit-diit ka na. Basta bako sa mga ma-expire, di mas madali. Diba? Tama. Dahil kita nag-iisip kan mga dali-dali. Okay, Kumbaga, kumbaga, kita adi kita sa pagdali-dali. Adi, yun, gusto ta pirming makaskas, kita diba? mga Pilipino, mga adik kita sa mga pagdali-dali. Oo, parang pag feeling ta kaya partner pag medyo halawig pa, medyo feeling ta boring pa, no? Oo. Naiinip pa kita masyado. Gusto ta nagmamadali na. May nag-chat sa kuya, sabi niya, nye. Minsan may kamarayan man ang late. Nata. Inda ko kaini, kay singaning late. But mas maray da ang late. Okay. Kaysa sa absent. Diba? Ayo. Pwede. Oo. Diba? Late is pwede better. din. Late is better than never. never. Oo. Pero better never, Never late. late. Oo. Oo. Dahil Pwede ka da mabayad pag late ka. Ano di ka mabayad pag late kang minsan nga makasupugon pag nagle-late ka, no? Apo doon ka pa, we would like to Acknowledge. acknowledge the late. Okay. Do parang ano ka, Oo. magayon nun sa entrance mo, ti-acknowledge ka. Okay, so Ayun. ayan po ang sitwasyon dyan sa Sarong Mall digdi po sa Legazpi. May kinaraman sa pag reactivate kan mga voters registration, sa mga ma-transfer, sa may mga correction. Halaba po ang pila dyan po sa mga satellite voting registration tabi mga tugang. Okay, pati unta partner si SM Dexter Velez kang Oy. WGB nakatuto. Good afternoon po. Sa SM Tabaco. Dex. Wow. Yan, good afternoon. Sa kumbaga pwede i-value mo na ni SM Dex si WGB sa DCGB. Oo. Okay. Diba? Salamat tabi SM Dex. Apo, okay. Sa mga idoluta sa radyo, no? Tama. And yaon dyan, may nakaantabay sa tuya from Prieto Diaz Sorsogon, Wow. no? Si Sir Jose.
Maray na pagkahapon tabi siya na dyan. Okay. Hello man kay Gerald Aranya. Good PM the partner. Shout out daw po kay Fred Alvarado and JR Mosquito. Kang Maslog. God bless. Yun. Thank you so much. Okay. Sige, partner. Nadangog mo na ining kantang Accidentally in Love. Ano nga ning tono? Lyrics? Di ba nagpagpagkantahon? Di ba pagpagkantahon? Parang lingaw ko eh. Maulaan boyo tadigde. Accidentally Actually, garo in paparak ini. Oh. Accidentally in love. No? Sa Tagalog, hindi sinasadyang pag-ibig. Pag-ibig. Ay, Ay, nakulon ka. dakulon ang napapaaray ka yan, partner. Mga Accidentally. dayda po pigtotoo yung pagkamuot. Kuya John, Na-experience mo na yan? may mga nadangog ka na lamang na istorya ka ining hindi sinasadyang pag-ibig? Iguana? Accidentally in love. So dahil ko man ngaya pigtutuyo ngayang mamutan siya. Alagad nangyari. Alagad, alagad ngayon nangyari. Sige daw po. So may mga istorya po kaning accidentally in love. Pwede po nindo sa mong istoryahon ngunyan. Mga hindi sinasadyang pag-ibig. And then taod-taod, aramon ta kung anong mga bagay na nag-titrigger, no? Nag-titrigger sa mga arog kaining Pangyayari. sitwasyon na mga aksidenteng na in love. Aram ko naklan aksidente sa tinampo ko. Pero ikaman Sa pala pagkamot no? pala Mas niyo, pagkamot pala may aksidente man. Usually, hate na hate mo. Tapos ito pala, na-in love ka na. Dahil mo man ngayon. Parang pelikula lang. Hindi diba? ko sukat akalain mga arog kaya. Oo. Okay. Sa tuya Sige. pong pagbabalik, iyan tabi mga tugang, ano ang aksidenteng pag-ibig, ano ang pwedeng mangyari, and kung dahil So, pwedeng resulta? mangyari, ano ang resulta, nangyari, ano mga dapat na gibuhon ta, tangani na maiwasan. Oo. Ining And mga dapat tabang i-avoid yan. Oo. Para, di ba? Kasi aksidenteng pag-ibig. Okay. Okay. Sa satuya pong pagbabalik, oras alas 2:31. An oras hatod sa Indokang. Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswakan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema,
Tigil ang ubo, maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagtatabang na poong bata ito, sinda kita ika ako biko, na matita ang totoong serbisyo, hanggang ngunyan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan, ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Tinatawagan ng pansin ang mga kamag-anakan ng batang lalaki na si Carlo Clemente, anak ni Chona Clemente. Si Carlo ay pinanganak noong October 13, 2023 sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, Daraga Albay. Ang batang nabanggit ay nasa pangangalaga ng DSWD-RSCC mula pa noong Oktubre 17, 2023. Magyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD-RSCC na si Siligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kath Genevieve S. Barcelon at Maris B. Magaso, o kaya ay tumawag sa mobile number na 0915-628-1606. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Welcome back po sa programa Usapang Pamilya Monday Edition. Bago kita magpadagos, partner, Okay. igwa kita ning special na segment. Oo. Yan ang pagkahapon na ini. Ano? Happy birthday sa tuyang ina. Digdi po sa PBN. Okay. Si Ma'am Brenda. Ma'am Brenda Locsin. Happy birthday tabi, Ma'am Brenda. Ehem. Iniisip ko nga, ano daw kung may pamerienda si Ma'am Brenda, no? Nandagog kita. Ika ngaya, Jenny, happy birthday birthday, po. ma'am. Na? Opo. Sa tuya na ina po. Ayan ang sa muya na ina po digdi sa PBN, si Ma'am Brenda. Oo. She is celebrating her birthday today. No? And sa gabos po na nagseselebrar sa indang mga kumpleanyos, ngunya na aldaw na ini. No, happy birthday. And may minapabati man si Kuya Manny Totanyes, ang dati tabang iribadig di partner. Sabi niya, ang apo niya pati sa kaubibi dyan. Regards sa may birthday ngunyan, si Ma'am Brenda Locsin. Regards the partner sa grupo. Permi siyang nakamonitor and naghihiting siya ngunyan live partner sa Laguna City. Uy, nasa Laguna si Kuya Manay! Good Na-miss kayo ni si afternoon. Kuya Manny. Siya ang DSWD ko dati. Ang ano? Siya ang DSWD ko pagkaaga na. Paano ito? Diba? Kampirming nga ang digdi si Kuya Manny. Alagang-alaga kasi ni misis niya. Oh. So, pirming may darang pamawan, sakob na si Ate Jen, diba? Ika talaga. Iba man talaga makami si Kuya Manny, diba? Kuya Mane! Maray na hapon sa imo, Kuya Mane. Okay. Sabi man ni Alvin, oy, ako nga, in love na din da partner kay Mayora. Si Alice Go. In love na siya. Nailing mo na bagay. Okay, Larry Mariza Bungalang, pabati da partner live from Timor-Leste. Oh. And si Kuya Jomar.
Naghihiling Kuya mo Jomar yan. Bien. Yan, yes. Thank you, Kuya Jomar. Ano? Alright. Sige po, mga tugang. Maduman po kita sa satuyang pinag-uuralayan. Di sinasadyang pag-ibig. Accidentally in love. No? Actually, ginibuhan po yan yung kanta. Di ko lang sigurado kung si Seso nagkanta kang di sinasadyang pag-ibig. Bako man si Eddie. Bako man. Ano? Accidentally in love. No? Okay, sige. Inida po sa mga pagkamuot na daiman pigtutuyo. Actually, talaga dapat ang pagkamot. Daiman pigtutuyo. Yung baga, parang mas exciting kung dai mo man siya tigi-expect. You will just go with the flow. Yeah. Para kang isang paru-paro na dadapo. At ang yung madapuan ay siya ang maswerteng nilalang. Parang sa courtship baga partner. Pag nag-akyat ng ligaw ka, di mo man aram kung sasaguton ka, di ba? Natalo-tanag akyat kiligaw. No? Aralang kaw. Nag-akyat ng ligaw. Okay. Accidenting or di sinasadyang pag-ibig. Usually, kung pareho ka mong single, walang problema. Diba? Iyan sa mga pag inistorya mo, nagkatuluyan ang couple na nagpuon sinda sa aksidente or di sinasadyang pag-ibig. Mga kiligo na yan pag minaistorya. Yes. Pero, kung ika po, hindi mo sinadyang umibig sa isang taong hindi mo dapat ibigin, makulog iyan sa banks. Diba? Oo, pwedeng lumaidos ka pag abot kang oras, diba? Magturutumbling ka, no? May mga pagkakataon na pigpupurso ining hindi sinasadyang pag-ibig. Nag-aabot sa punto na nagkakaigwa ng mga affair. Nagkakaigwa ng mga hali sa di sinasadyang pag-ibig, nakaduma na sa bawal na pag-ibig. Okay. No? Kasi pinatulan Oo, may apot digdi partner kung inida a partner na di inaasahan na pag-ibig, yun ba yung mga third party na sinasabi? Depende, no? Nagiging third party yan kapag kang yung umibig, may dati na. May hindi na pwedeng ibigin. Oo. Diba? Sabihon ta na, dumana kita sa punto, iluwas ta na sa mga legal na pag-ibig. Digdi na kita sa hindi sinasadyang pag-ibig na hindi dapat. Hindi dapat. Meaning, daiki mo pwedeng mamutan ang sarong tawo, pero namumutan mo. Nangyayari na nagkakaigwa ka ng feelings. May feelings ka na duman sa tao na supposedly dai dapat. That's why inapod na hindi sinasadyang pag-ibig. Ngunyan, dahil sa hindi sinasadyang pag-ibig, pinaratulan, ang ginibo dai inisip, nagkaigwaning bawal na pag-ibig. Yes, okay. Pag sinabing bawal na pag-ibig, bawal. Bawal talaga. Pag bawal, bawal is bawal. No, dai pwede, bawal. Pero may sabi, masarap ang bawal. May nagsasabi ka yan, masarap na bawal. Pero, masiraman yan sa bako, still bawal man giraray. Okay, tama. Diba? Bawal, bawal. Alright. So, duman sa nada kita sa matuwid na daan. Pero, ano daw ang mga bagay na pwedeng naging dahilan kung natamakulog ang bangs mo ngunyan? Okay. Naging dahilan kung yaon ka sa bawal na pag-ibig. Hali duman sa hindi sinasadyang pag-ibig. Hanggang sa umibig, bawal na bawal talaga. Bawal na. Okay, no? sige. So, syempre, pag sinabing bawal na pag-ibig, or hindi sinasadyang pag-ibig, dahil mo man siya nga ipigtutuyo. No? So, ano ang usually na nagiging partner? May mga bagay dapo kita na data na isip, data na anticipar kung saan kita dadarahon kan bagay na pigibota, no? Without
day kaning intention at the very beginning. Oo. Day kaning intention. Kasi ang tawo pag kinasal, sisay man ang lukoy-lukoy na mapakasal tangani na magkaigwaning bawal na pag-ibig in the future. Di ba? Wala man na nagarong lukoy-lukoy na arog kayan. Ade, lukoy-lukoy talaga. May Diba? pinangakuan ka na baga, di ba? Once Okay. na nagpakasal ka na sa rong tawo, di ka man na plano na magkaigwaning gusto ko kaya inilokohon gusto ko kaya ni agumon talukuhon ko lang. Wala man garo kaya yan. Oo. Di ba? So, anong nangyayari? Nag-abot kita sa mga puntong araw kayan. Ade, mga dakulo ng mga istorya ngunyan, dakulo ng problema actually sa ibang mga radio program sa television, magkairiling mo araw gani. In fact, igwa na nga ngunyan baga sa TV na may ano ito? So, Battle of Widow's War. Oo, nagiling ka man palang kaano. Nasirip ko lang. Iriwal ki mga affair. Iriwal ki mga biyuda. Magkakaribal. Yes. Diba? So nata daw ta nagkakaigwa ki mga araw kayan. Okay. Igwa nagaabot sa punto na may nagagagadan, may nagagaradanan dahil sa mga araw kayan. Yan ang pinaka-worst na pwedeng mangyari. O kaya may mga nakakagiboning kasalan partner. Minsan talaga di tatigdalauman na pagyaon ka na sa puntong araw ka ito, makakagibo ka palan kang bagay na di mo dapat ginibo. Okay, sige. Kunyari, kinasal ka sa pinakamarhay na tao sa bilog na kinaban. Kinasal ka sa pinakamabuot na tao sa bilog na kinaban. Sa pag sinabi mong kasal ka sa pinakamabuot na tao, ano pa man ang hanapon mo? Yes. Diba? Iubagan. Kinasal ka sa pinakamabuot na tao, mapagmahal, no? Ang sabi, pag dai mo da binantayan, kay puan palang bantayan, ang puso mo, Ano partner? Dapat ko dalan, di man. brace lang. Pag dahil mo da binantayan ang puso mo, pwede ka daang ma-inlove sa iba. Even kasal ka sa sarong tao na sabi mong wala ka nang iibigin pang iba. Wala ka nang hahanapin pa. Oh, okay. Maski isipon mo yung mga artista, Okay. mga magagayon, mga mayayaman, mga matitibay. Wala ka nang hanapon, di ba? Pero nag-abot sa punto na 3 months lang. Siblaga na. Nagpakasal, nagbulagan. Yes. Diba? Kasi daw nagard so sa imong puso. You may end up falling in love with someone else. Ano? So may mga possibility, parang wala man talaga partner so kasiguraduhan na porket nagpakasal ka na or may prinumisahan ka na, siya na sana talaga ang ano mo. May tendency pa pala na ma-inlove ka pa sa iba. Pero sa puon pa sana, dahil man daki nagpakasal na gustong lukohon. Manloko lang. Yes. Diba? Pagkasalan ko ganito, gusto ko lukohon. May intention na. Wala diba? man. Wala man. No? So ano mga bagay na dapat nyato na ano yan? Isip-isipon. Pag-isipon. Ano? Yeah. Sabi yun tarang paranoid nga kita. Oo. Paranoid nga kamo ngayang duwa kuya iyan natin dyan. Sa paranoid nga ang pag-iisip nindo. No? Kasi nowadays, dakulon pong istoryang mga araw kaya. Yes. No? Dakulon pong istorya sa mga araw po kaya. Sabi ni partner kang reaction tayo, usually nangyayari man po yan sa mga hararayo ang partner, naghahanap ng kalinga. Iyon. Kalinga. Alawig. Oo. So mga nabakante, naghanap kan arani. Oo. Sarap pa yan. Pero number so comfort na. sa iyan nagpupuon. Nagpupuon da po iyan. Paano ta maiwasan ining mga araw kani mga problema kasi it will bring us to a bigger problem. Oo. No? Okay. Daida po masyadong maging friendly. Sa opposite sex. Sa opposite sex. Dai ka maging masyadong friendly. Minsan
kung friendly ka man nga duman nga nagpupo day man ngaya wala man ngaya day man ngaya kami kirelasyon, we are just friends. Oo, minsan dyan na din nag-start partners so conversation na mas hararom na, di ba? Oo, we are just friends. Friendly lang talaga ngaya ito. Kaya ngaya araw ka to. Oo. Nag-iistoryahan ngaya kami kan problema niya. Well, saro po iyan partner tabi. Igikanan. Do not share your problem sa opposite sex. Oo. No? Do So, not share your problem sa opposite sex, no? Minsan kaya talaga pag nagpuon sa pagiging friend, very close friend, opposite sex, dyan yan nagpupuon. Oo. And usually, syempre pag friends na kamo, sinasabi mo na mag-amigo-amiga na kamo, may tendency na pwede na kamo magluwas-luwas, makakaniya kita sa luwas, di ba? Ay, duman yan nagpupuon sa pagiging friend. Oo. Close kaya ngaya kami. Correct. Di ba? And then nag-uurot ngaya kami. May tigururan lang kaya ngaya kaming problema niya. Oo. So iyan da po Iyang mga i-avoid. Duman iyan nagpupuon. So let us avoid that kind of thing, no? Na maging very close sa opposite sex. Kung babae ka, dahil ka maging very close sa lalaki. barkada mong lalaki. Vice versa. Kung lalaki ka, dahil ka maging masyadong close sa barkada mong babae. No? Oo. And ito pag iwasan ta sa communication sa inda partner. Oo. Huwag makipag-contact kasi usually kapag pwede mo na siya kaulay. Pwede man mag-contact, pero kumbaga, so may limit. Oo. Minsan, bako may kung mag-aga na kauron mo si Padimo, si Madimo, kauron mo mag-aga, nag-uulo ka pa. Diba? May si Ago mo, dahil mo na nakaulay lugo, diba? Oo. Diba? Oo. Minsan araw ganyan, avoid discussion with the opposite sex kapag kung mga araram na bagay, pagpagal ka, pag-stress ka, pag mamundo ka, minsan araw kaya nagigib mo na siyang dulagan. Oo. May mga times na pag mamundo ka, friend nain ka. I'm lonely. Diba? So comfort Can we talk? Over a cup of coffee? Over there? Diba? Let's go out. Okay. Punta tayo sa coffee shop. Let's talk, friend. Diba? Araw na ka. Yan. Oo. So, sa mga problema mo, pigi-share mo na. Sa mga namamatay mo na. Usually, partner, dapat pala si Agom mo lang ang nakakaaram ka ito. Si Agom dapat ang kaulay mo pag araw ka. Pero kung ang problema mo, si Agom mo. Ay, Sain man duman, paano yung partner? Baski si Sain, pag ang problema mo si Agom mo, during kang kinasal ka mo, si Say ang mga pag-iriban nindo. Yaon baga ang mga ninong. Ayun. Yaon ang ninang. Yaon ang sa imong bridesmaid. Kung lalaki ka, yaon sa imong best man. Yaon sa imong ninong. Ang parents pwede. Parents pwede, di ba? So ngayon, wala sa option sa opposite sex. Si Agom ngaya dagit niya sa kuya, marina sa nangyadig dita. I'll comfort you ngaya madi. I'll comfort you ngaya madi. Sa kawasa ngaya. Bako ngaya akong pinakasalan mo. Dumana nagpuon. Kaya kang namalisyahan kang partner mo. Sis nata ngay sa itong kaiba mo. Nata ngay premium mo kaulay. Friends man lang ngaya kami. So, mabot pa na sa mga pagdududa. Yes. And din dapat partner magtaram ning I love you sa ka-opposite sex mo. Pero lalo naman dahil ka magtaram kay I love you sa same sex mo. Kasi ang I love you, 'di ba? Parang kasi mo niya na panahong partner parang hababaw na lang kasi ang garuk mas kisisi mo na sa naitapok ang I love you, 'di ba? Yes, dakulon ko yan na may nataram sa naki love you ngaya friend, love you, I love you ngaya as a friend, 'di ba? Duman nga niya nagpupuon. 'Di ba? Iba ang spark pag nadungog mo yan na I love you, iba ang tama kayan sa talinga. Pag laog kan sa talinga, maduman yan sa utak mo. Pag medyo makusog ang penetration, pasiring sa puso mo. Itamaan tulis, di ba? Ang problema, dahil mo man ang madara sa CR pagkaaga na I love you. Iluwas mo dahil mo man mailuluwas yan. Diyan ang malimok-limok sa imo hanggat dahil mo na namamatian or dahil mo na nalilingawan na nasunadong mong I love you. Hanggang sa nagabot na sa point na magkikipag-flirt ka na. Yan. Nagabot na sa punto na nagabot na kamo sa MU. Anong MU? Malanding ugnayan. Mutual understanding. Diba? So nagpuon kamo duman sa pag-uli kan pala sa arong nindo. Uy, ngaya pa di, inuli mo na ngaya sa pala. Uy, na ngaya madi sa pala.
ano na mo na ngaya? Wala bang isip Kapi ka na muna, Kapi ka na muna ngaya. Yeah, Uso ngaya. Uro istoryahan mo na Masira kita. man ka pa lang niya bari magtimplang kape. Hanggang sa hinanap-hanap mo na sa kape niya. Hinanap na sa kape, nag-istoryahan, nagabot sa punto na nag-iwal kan agom, yun na so topic, so agom, kawasa ngaya arog ka ni. So nailing mo so comfort, nagkaigwa ka ning comfort duman sa opposite sex na barkada mo na supposedly dapat dai mo man ito pick ka kaoron ta pareho ka mo may agom oran taro sa indo may agom. Yun ang nangyari. Duman nagpupuon. Midbid baga sa tataramon partner na kung hindi mo kakainin, huwag mong amuyin. Yugon mo an. Diba? Kapag ba dai mo palang ni kakaonon dai mo pagparong-parongon. Pag pinarong-parong mo siguro doon mong kakaonon mo pero dapat free ka na magkaon, Yes, diba? oo. Pero kung may tag sa diri ka iyan, Dai mo ang pag kay may taran. kay uwan, di ba? So wag mong aamuyin kung hindi mo kakainin. Ano? Wag mong sisimulan kung hindi mo tatapusin. Ano? Okay. So kadaklan tabi kayan mga tugag ining mga problema sa pag-ibig, problema sa puso. Third party na pigaapod, sabi kan na nag-apod sa satuya kasubago, nagpuon iyan sa sadayuton na bagay. Yes. Nagpuon iyan sa pakikipag-istoryahan. Nagpuon iyan sa pagiging friend, close friend kan opposite sex. Oo. Hanggang sa dahil sa nagbuon sa sadit, Duminakula. Ang resulta, mararaot sa family mo, sa marriage. Problema. Diba? So, nakulunon pong istorya kayan as of now, as of the moment. Even ikang nagdadangog mo yan, baka na ang experience mo ini. Oo. Or baka na i-experience mo ini. Or baka ma-experience mo ini. Yes. So, guard your heart. Oo, No? di tulos ipagtao partner, 'di ba? And syempre kung may karelasyon, sabi digdi, aray ko po sa mga kabit. Abi kan texter ta grabe man ini. 'Di ba? Okay. So nagpuon po iyan sa siring kayo na bagay. So guard your heart, 'di ba? At manon taan sa tuyo ng mga puso, ibarikadahan ta iyan, no? Barikadahan ta. Any problem, kung ano man ang sa imong problema, mamundo ka, maugma ka, Gutom primero ka, mong dadalagan, may helang ka. gutom ka, basog ka, kung anong namamatian mo. Kung may gusto kang i-share, yaon si Mister, Yes. yaon si Mrs. Si real partner mo dapat ang dadalaganan mo. Bako si friend na opposite sex. Yeah, Diba? So pag-araw ka yung partner isipon ta, nata si partner ko, nata si Mrs. or si Mr. ko ang dudumanan, 'di ba? So babalikan ta na naman kung nata siya inagom, 'di ba? Inagom ko ngaya para ngaya lokohon, bako man Bako karo po yan. Okay. Diba? Okay, so let us guard our hearts. Tabi mga tugang, tanganin na iwas sakit ulo. Oo, and Diba? iwas laidos pag abot kang oras, 'di ba? Malaidos ka, maray kung malaidosan mo, kutsyon. Kutsyon. Kung langatong bagang malaidosan mo. Ano? Okay, tabi. Okay. Good afternoon, the partner sa Toya. Sabi ni Kuya King Reginaldo watching from Bangkerohan. Ayun, thank you so much, Kuya King. Salamaton, tabi. Si Lorna Plaza, good afternoon, sir. And Ma'am Virginia Camila, good afternoon po sa imo. Si Emilia Dalit Badillo, marina hapon the partner watching ang Dalit family sa Humapon. Good afternoon, and maliputon the partner sa Germany ngunyan, 100 degrees. 10 degrees. 10 degrees, grabe na ang 100. Tangkas na ang pangako. Ma-negative na baga. May nag-comment simbag ko na sa accidentally in love, kulang sa emotional intelligence kapag naligaw ka sa iba. Okay. Especially if you are committed with someone and then suddenly you fell in love with another one. Chik! Sabi nga Ninda, habang nagpipigil, lalong nang gigigil. But this is a lame reason, Tabi. You can't stop someone from loving in a wrong situation, but may stop may top answer ako dyan. Okay, Always ano yan? remember, don't be the reason para mabuwag ang sarong pamilya. Yes, Yun. correct. Second, dai ka mag-agom kung dai mo kaya panindugan. Number 3. Sabi niya, my gosh, mga immoral. Opo. So kapag may agum na kita, focus kita sa agum ta partner. Si sa agum partner lang. Di kita mag-cheat. Sabi nga ni, cheating is a choice. Di man pwedeng nag-cheat ako, di ko aram. Aksidente. Na-aksidente ka nag-cheat. Kaya aksidente din ako namuot sa iya. So, no.
Megtobod-tobod sa mga aksidente. Oo. May ginibo ka mo, ginibo. na-formulate iyan, Yes, oo. nabuo iyan. Dahil sa simpleng bagay na pag-una mo hanggang duman lang, dahil mo pigaasahan. Ano? So makano sa mga mabuhay na nag-uutik ka sa partner mo. Oo. So, ayun. Lalong-lalo na nag-uoti ka Mhm. sa imong sadiri. Correct. Saro manggaro yan sa ano Ano no? partner? Na dig-utikan mo ang sadiri mo. Oo. Parang iba akong pagmati. Parang tig-utikan mo sa diri mo, tigloloko mo na din ang sa diri mo. Diba? Ibang usapan yon. Pag sa sadiri mo nag-uoti ka. Oo. So iba Sa din. sadiri mo na sa utikan mo pa. Oo. Ano ka? Para lang sa panandalian na saya, Yes. sana di kita duman. Opo. Okay? Alright. Sige tabi mga tugang. Sana po nakulon na tinamaan. Tinamaan. Sana po nakulon na sinong may naokudan ka mong yun na oo, pagkahapon. sana kung medyo nalalabuan partner kang pag-iisip, sana medyo nakatabang kami ni Kuya A. Okay? Okay, thank you so much. Nakaibata sa Lado Technical, si Kuya Jun Napoles sa IT, si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Ako po si Kuya A. Iniman si Jenny Matthew Balyaran, mabalas sa pag-antabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Realize true comfort and